Bon, salut les amis. Alors, ça brûle très bien, hein. J'ai rajouté du bois, j'ai mis la bûche de Yacine, la première bûche de Yacine qui m'a filé. Mais par contre, j'y connais pas grand chose au feu. Feu comme ça, là, en cassette. Et j'imagine que ce qui pend là, c'est pas le top top. Vous avez une idée si ça peut se réparer facilement, si il existe des réparateurs ou des magasins où acheter des pièces ou quoi? Ça chauffe. C'est beau, c'est hypnotique.